Bonjour, je m'appelle Mike. Je suis ici pour essayer de comprendre le paranormal. Excusez-moi pour le bruit de voiture, parce qu'on est à côté d'une route. Donc comme je vous disais, on est là pour le paranormal. Donc s'il y a une présence, vous pouvez vous manifester. Il n'y a pas de souci. On est là pour comprendre, comme je vous le dis, et aussi de faire montrer aux personnes qui regardent ces vidéos qu'on n'est pas tout seul. Donc s'il vous plaît, faites du bruit, parlez à la caméra, ou bougez des objets, s'il vous plaît. Donc, comme je vous l'ai dit, cet endroit est vraiment réputé hanté. Donc j'espère qu'il va pas se passer quelque chose devant nous. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va regarder s'il n'y a personne avant. Non. Donc c'est parti. Est-ce qu'il y a une présence ici, s'il vous plaît? Vous pouvez faire du bruit, s'il vous plaît? Ah, la cave. Donc je vous l'ai dit, la cave, on va essayer d'aller. Mais c'est un rapide tour pour vous faire montrer les lieux aussi. Et je reviendrai cette nuit, comme je vous l'ai dit. On va essayer de voir cette nuit qu'est-ce qui va se passer, quoi. Vraiment, s'il y a vraiment quelque chose d'étrange dans ce lieu. Oh là là, les gens. Oh là là. Bon. C'est parti. Bonjour, je m'appelle Mike. Donc voilà, je suis là pour faire des vidéos, des photos. Donc s'il y a une présence dans ce lieu, vous pouvez vous manifester, il n'y a pas de souci, hein, comme je le dis. Il n'y a pas de souci. Hein. Faites bouger quelque chose, s'il vous plaît. Vous parlez à la caméra. Parce que je viens d'entendre un bruit, mais je ne sais pas exactement si c'est ça. On verra. Bon, je vais regarder les vidéos. Et dans ma dernière vidéo, je voulais vous préciser dans le grenier. Regardez bien. Vous voyez la feuille bouger, je suis d'accord. Mais vous entendez une voix. Et ça, je ne l'avais pas remarqué. Mais on entend une voix me dire ça. Donc écoutez bien. Hein, écoutez bien. Donc, bonjour. Je m'appelle Mike. On est ici pour faire des vidéos. Essayer de comprendre le paranormal. Bon, je ne vais pas aller là parce qu'on me fout devant. Et s'il y a une présence ici, vous pouvez vous manifester, s'il vous plaît. Ah, blablabla. S'il vous plaît. Alors, je viens d'entendre des bruits en haut. On va essayer d'aller voir. Bon, j'espère qu'on est seul, mais bon, je pense. Vous pouvez refaire ce bruit si c'est vous, s'il vous plaît? Montre aux personnes qu'on n'est pas seul. Comme je le disais, c'est pour les personnes qui regardent ces vidéos. Et c'est pour montrer qu'il existe bien un au-delà, s'il vous plaît. Faites du bruit, s'il vous plaît. Ce serait vraiment cool, hein. Ne vous inquiétez pas, on n'est pas méchants, hein. On veut juste communiquer avec vous, essayer de voir et prouver aux gens qu'on n'est pas seul. C'est tout ce que je peux vous dire, hein. Et parlez à la caméra, s'il vous plaît. Vous pouvez parler à la caméra. Essayez de
de bouger quelque chose, s'il vous plaît. Un bout de carton, un meuble, s'il vous plaît. De toute votre force. Je sais que c'est dur, mais s'il vous plaît. Bonjour, je m'appelle Mike. Je suis là pour comprendre le paranormal et faire montrer aux gens qu'il y a bien un au-delà, qu'il y a bien des esprits, quoi. Vous pouvez pas bouger le seau là-bas, le faire rouler, s'il vous plaît? Tout au moins. En tout cas, si vous faites un bruit, je vous remercie, hein. Attends, on sort parce que ça s'affaisse ici, viens. On va là ailleurs. J'ai pas envie de tomber, quoi. Ce serait une belle preuve pour les personnes qui regardent ces vidéos, hein, comme je vous le disais. Ah ouais, moi il doit y avoir quand même du squattage ici. Donc si je reviens de nuit, on va faire très attention aussi. Parce que je voudrais pas qu'on se fasse agresser non plus. Ou qu'il se passe quelque chose de mal, quoi. Vous pouvez pas bouger un verre ou un meuble? S'il vous plaît. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va aller directement à la cave, essayer de voir un petit peu ce qui s'y passe. Et après on va arrêter cette vidéo, c'était juste pour vous montrer les lieux. Et je vais revenir de nuit, comme je vous l'ai dit, de nuit, voir vraiment ce qui s'y passe dans ces lieux. Parce que pour le moment, on n'a pas grand chose, mais espérons qu'il se passe quelque chose quand même, quoi. Donc je finis ça, on va à la cave, et après on y va. Parce que là, il y a plein de... Bonjour, je m'appelle Mike. Donc, comme je le dis, souvent dans... Bah, je me répète, hein, mais je le dis souvent, vous pouvez vous manifester. Bouger quelque chose ou parler à la caméra, s'il vous plaît. Ce serait vraiment cool. Vous pouvez pas bouger une porte? Ce serait pour les gens qui regardent cette vidéo, hein. Bon, ce qu'on va faire, on va aller directement à la cave. C'est parti. Parce que là, regardez, comme c'est ouvert, tout le monde peut nous voir. Donc voilà, on va y aller. Quentin, tu viens? Vous pouvez pas bouger quelque chose, s'il vous plaît? Taper dans les murs ou je sais pas. S'il vous plaît. De toute façon, je reviendrai de nuit, hein. J'espère que de nuit, vous ferez quelque chose, quoi. Parce qu'on m'a dit que ce lieu, il se passait quand même des choses étranges. Donc s'il vous plaît, quoi. On n'est pas fous. Vas-y, viens, Quentin. On va aller voir directement à la cave. Donc, comme je vous le disais, on va aller directement à la cave. Voir un peu bah, ce qu'il y a, quoi. Et puis je reviendrai de nuit. Allez. Et j'espère que vous allez vraiment aimer cette vidéo. Et bah, toujours vous abonner, me soutenir, j'espère vraiment. Parce que c'est pas évident, comme je vous le dis, dans des lieux comme ça, quoi. Dans des lieux surtout où c'est réputé vraiment hanté, quoi. Donc c'est parti. Allez, tu me suis, Quentin? Ah, parce que fais gaffe, parce que je te dis ça, parce qu'il y a plein de peinture à terre, on peut glisser, tu vois. Donc fais gaffe.
directement à la cave. Ouais, merci, ouais, c'est bien. Comme ça fume, j'ai dit. Bonjour, je m'appelle Mike. Donc on est ici pour comprendre le paranormal. Si vous pouvez faire un bruit, ou bouger quelque chose, ou même parler à la caméra, vous pouvez, hein. Il n'y a pas de souci, hein. Ouais, c'est vraiment quand même grand, hein. Il est quand même grand, hein. C'est un manoir qui était à l'autre fois changé en plusieurs chambres pour locataires. Donc il y avait beaucoup de locataires dans ce manoir. Donc ce qu'on va faire, c'est qu'on va continuer. Donc comme je vous l'ai dit, j'essaie quand même de communiquer avec l'esprit, mais je vous ai présenté les lieux. Donc voilà. Bonjour, je m'appelle Mike. Je suis là pour prouver aux personnes qu'il y a bien un au-delà. Donc j'espère que s'il y a une présence ici, vous pouvez vous manifester, bouger quelque chose, parler à la caméra si vous voulez. Il n'y a pas de souci, hein. Je me répète, mais il n'y a pas de souci, vous pouvez le faire, hein. Je peux vous réécouter après, hein. Ah, c'est de l'eau qui tombe, donc c'est bon. Faut pas tout prendre au paranormal. Par contre, je viens d'entendre un truc vraiment bouger. Vous pouvez recommencer? S'il vous plaît. Alors je vous mens pas, j'ai entendu un bruit, mais je ne sais pas si vraiment ça vient d'ici ou de l'extérieur. Bon, j'espère qu'on était seuls. Bon, regardez, c'est de l'eau qui coule, hein. Il n'y a rien, c'est de l'eau, hein. Mais j'ai entendu un boom vers le haut, donc on va essayer d'aller voir s'il n'y a personne, mais bon, je pense pas, hein. C'est ça qui me... Vous pouvez recommencer, s'il vous plaît? On n'est pas fou, j'ai entendu un boom. Vous pouvez recommencer, s'il vous plaît, là? Bon, ce qu'on va faire, les amis, je vais vous laisser là. Je vais revenir de nuit, comme je vous l'ai dit, et, et voir vraiment ce qui s'y passe dans ce lieu. Bon, on a entendu des petits bruits, mais je dis pas qu'il y a quelque chose de paranormal. Donc on verra ça ce soir. Allez, ciao.